Nhớ rong nơ, nhớ rong trơ, ih rong. Nhớ rong txiv, rong phoob ces ywg sawv daws. Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb kuj yuav tuaj mus koom kuv tus phauj thiab tus yawg laus nkawd tus ntxhais mus yuav txiv no ces wb yuav tuaj mus koom nkawd ib pliag na. Ces wb ho los yuav me ntsis khoom phij cuam tso. Wb los yuav me ntsis khoom phij cuam, kuv tus txiv tsev ho los yuav ib sab khau rau kuv tus tub thiab na. Wb caum tus niam ntxawm thiab tus ntxhais nkawd tuaj ua ntej lawm, tshuav niam tais laus thiab nkawd tseem lawv qab na. Nej pom wb no ces pab tiv tas wb thiab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho caum wb thiab na, yog wb mus koom pliag zoo li cas na, mus koom nkawd rauj tshoob na. Ces xav tias yuav los yuav ib lus tais thiab no na, yuav ib lus tais thiab, ib lus tais coj mus phij cuam thiab no na. Yuav lub phiab ne, yuav lub phiab mus rau me ab da dej xwb pob yom. No ces kuj yog tus niam ntxawm nkawd, nkawd yuav ib lus tais thiab nkawd yuav ib lub lauj kaub. Tais thiab nkawd yuav ib lub lauj kaub na. No ces kuj yuav ib lus tais thiab ho yuav ib daim lev na. Ib lus tais thiab ib daim lev os. Coj mus phij cuam tus niam laus nkawd na. Kom nws laij xyaw cov lev thiab cov ntawd kuv mam them nyiaj ib zaug kiag yom. No ces kuj yuav daim lev thiab ib lus tais xwb na. No ces peb kuj yuav ib khoom na, ces peb ho yuav los pais. Ne tus niam ntxawm nkawd kiag laij thiab ces peb mus ib leeg nqa ib qho. Ces kuj yog tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd na. Peb los mas yuav tsheb na. Peb los mas yuav, tiv maj mam coob no me tub. Kuv tus niam tsev. Niam tsev nqa khoom mus phij cuam ib tug phauj tus ntxhais na. Neeg coob tshaj plaws, neeg coob tshaj plaws nqa khoom tuaj phij cuam thiab cov neeg tuaj los no coob tshaj plaws, twb tuaj nkaum txhij vog. Tam no ces los ntawm phauj yawg laus lub tsev na. Tus hnav tsho daj hauv no ces yog kuv tus phauj kiag na, tus phauj ntawm tsev. Ces kuv tus txiv tsev wb kuj pab ib xeem nyiaj rau tus phauj tus yawg laus nkawd na. Wb tuaj koj. Ob tug hauv tsev no ces yog kuv ob tug phauj na. Tus hlob yog kuv tus phauj, tus hnav tsho liab liab ces yog kuv tus phauj hlob, ho tus hnav tsho daj sab nrad ces yog kuv tus phauj yau, tab sis ho yog tus yau kuv txiv na. Me nyuam txob txob thiab ces muab khoom ua ntej lawm na, tsis tau thaij rau nej saib, tsis tau yees rau nej saib. Ces coj me nyuam los zaum ntawm no tos, lawv kuj ua zaub mov tsis tau siav thiab ces kom noj qhaub poob ua ntej tos na. Poob ntxim qab kawg nkaus na. Los peb noj ua ke os tsoom phooj ywg sawv daws. Peb noj ua ke na, neeg los kuj coob kawg nkaus thiab. Neeg coob kawg nkaus lawm, qhov no tos no yog cov niam dab laug lawm na. No ces neeg coob tshaj plaws na. Ob peb lub tsev kaum no puag tom kev tsheb na. No yog puag tom kev tsheb, puag tom no kawg nkaus no puag tod na. Neeg coob kawg nkaus na. Nws ces kuj yog lawv lub tsev na. Tus phauj thiab tus yawg laus lub tsev os no na. Tam sim no ces twb rau tau zaub tau mov no na, los nrog peb noj ua ke os. Kuj noj ob peb yam thiab na, noj auv thiab, noj laj thiab, kuj yog kees thiab na. Coob kawg nkaus na. Ntsia loj kawg thiab mas. Kuj coob kawg, rau laib mov ces nyias noj nyias zaws na. Neeg coob kawg nkaus na. Pem no. Tam sim no ces no kuj yog rooj hauv tsev na. Kuj npaj lawv twb tab tom los xab luv tej khoom, tej khoom phij cuam na no na. Ces Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv nkawd kuj yog ob tug zaum pub tom no na. ຫຼັງຈາກໄດ້ສ້າງຄອບຄົວນຳກັນແລ້ວ ຕ້ອງໄດ້ປະກອບສ່ວນທຸກວຽກງານພາຍໃນບ້ານ ເອົາໃຈໃສ່ພັດທະນາຄອບຄົວຂອງຕົນເອງໃຫ້ກາຍເປັນຄອບຄົວທີ່ປອດຄະດີ ເປັນຄອບຄົວພັດທະນາ ຄອບຄົວວັດທະນະທຳ ໃຫ້ກາຍເປັນຄອບຄົວພັດທະນາຢ່າງແທ້ຈິງ. ສີ່ ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ ສະດຶງເອົາຜົວ ຫຼືເມຍອອກຈາກການຈັດຕັ້ງຢ່າງໃດໜຶ່ງຢ່າງເດັດຂາດ. ຫ້າ ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ສິ່ງເສບຕິດຕ່າງໆ ຫຼືສິ່ງທີ່ຜິດລະບຽບ ຕັ້ງສະເຈ ຫຍົວເຈ ຈົນຈົງຕູ້ເນີ. ພິທີການແຕ່ງດອງ ພິທີການແຕ່ງດອງໄດ້ສິ້ນສຸດລົງວັນທີ ໃສ່ມາເດີ ຄືຈະແມ່ນວັນທີ ມື້ນີ້ວັນທີ 9 ເດືອນ 3 2025 ເນາະ. ພໍ່ແມ່ລຸນຕາ ພໍ່ແມ່ລຸນຕາ ຍາດພີ່ນ້ອງທັງສອງຝ່າຍ ພາ ທັງສອງຝ່າຍເຫັນວ່າຖືກຕ້ອງແລ້ວ ຈຶ່ງພ້ອມກັນໄດ້ລົງລາຍເຊັນໄວ້ເພື່ອເປັນຫຼັກຖານ. ດັ່ງນັ້ນ ອຳນາດການປົກຄອງບ້ານ ພ້ອມດ້ວຍພໍ່ແມ່ ເຖົ້າແກ່ລຸນຕາ ພ້ອມຂໍອວຍພອນໃສ່ໃຫ້ແກ່ຄູ່ຜົວເມຍ ຈົ່ງເປັນຜົວຄອບຄົວທີ່ດີໃຫ້ Tus zaum ntawm no ces kuj yog tus zaum kuv tus ntxhais, yog tias tus niam laus no ces kuj yog peb tus phauj thiab tus yawg laus nkawd na. ຜົວ ຫຼືວ່າເອື້ອຍ ເຈົ້າສາວ ຫຼືວ່າຈະລະດົມຜົວເມຍ ຄືລູກຫຼານເຮົາໄປຢູ່ບ້ານເພິ່ນ ກາຍຜົວເມຍທີ່ດີ ບ້ານເພິ່ນ ມອບ ເປັນຄົນເຈົ້າພາບຂອງຝ່າຍລະດົມຕໍ່ນັ້ນ ຈາກນັ້ນກໍຖືວ່າຈະມອບໃຫ້ເຈົ້າພາບທັງສອງຝ່າຍທາງທີ່ອອກຕາມປະເພນີ. Peb twb noj mov tas ces peb ho yuav npaj los mus tsev na. Ua tsaug nej ua sij hawm nej caum caum wb thaum pib txog thaum xaus na. Ces sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug rau nej os, nej caum caum wb na.